gosé de ma problème flyover là quand pour et même ça pas vivre et tout ça ça pas de décaler des mots qui devient ça veut dire man ça pas vivre ça veut dire ouais et tout en tout ouais. Hello guys, welcome back to my new video. Tamu aja kau lihat sih ke, mau itu short clips abnen di dekai dia do, itu four lane de flyover banagi nase. Flyover tu, rasta cross kuri gina manu khushi khushi ni birai gina flyover ba udi gina jawole banase bolu. Amhen itu dinu chulai flyover de, rasta cross kuro, kari sabo pola puli guna. Driver kan bi bisi dok pagi tadi. तो आमेन इदु फ्लाई ओवर दे तस्पिन गने बनाई दिया से आमेन निजो की खाया से तदि फिकाई दिया से आरो राती दि मुदु खबले आइबो मुदु खबो ददि बुतुल फिकाई दिबो इदु दु स्पेशली जुत खान होय दिबो आमावा खान दु नाइ तो आमेन भावना बुसाबे आमेन दु लीडर खान की ब्लेम करे आसे गवर्नमेंट की ब्लेम करे आसे ini kalau cutu mutu tapi amian siapa guru na pare amian kusi kusi banai dia sebelum itu kote pare amian tu agi jago itu tu kali ikle itu mau fly over lah kota kusi itu fly over lah kain doa sop cakade pisap na guru lah cakade pisap kudu bo kusi kusi apni ki use korea si ki sop amian rasta di pikau apni nicho apni lah guru siapa wa apni siapa wa tu kamzai मानो अलग ट्राइब इन्हें अलग स्टेट का नाइक ना साओ आपने तो सपा दिखे लिए इतु तो होशी तो आपने तो सपा वान है सपा वान है तो ला घोर सपा वान तो ही सपा वान इकु अमेन काम ना है अमेन की कुरिया से इतु तो तदिब्राई जाने से मानो इधर इन्हें फ्लाई ओवर अपने अन चेक कुरिया ना साइज़ अभी फ्लाई ओवर तो purana bazar de ekta thayo aro town de just road de ekta thayo aro abari de ekta badam bukri de ekta 4 mile de ekta 5 mile de ekta aro chumbo sigin ke de ekta amen uthi gina sai sabi sapas na letra se nijur ki khaye se thok khan ta de pikaye su do apni khala chitra ta de pikaye su do apni mudu khala budul de ta de pikaye su do कुन प्रचार करो अमेन भावना करी सभी इतु डस्टबिन हुए दो खाली आप मैं गवर्नमेंट की ब्लेम करो लीडर खान की ब्लेम करो डेवलपमेंट ना आने मतलब चलो बाहर भी अमेन मेंटेन करो ना पारे तो आपने अन मोरम प्राइम में अन इतु काम तो नौकर बोलेंगे अमेन इतु दो কি খাই আছে কি করে আছে এইটো হয়তো আমি জানি ন করবো লাগে এই গুণ মই এইটো জানাই আছে মই এতিয়া ফ্লাই ওভারে উঠি আছে এনে হ'ব চাব আমি ডিমাপুৰ লগা ফ্লাই অভাৰ কিমান চাফা আছে এইটো চাবি চাবি কি খাব পিন্ধা বুলি যদি মানুহ আহে আছে নেকি বাৰ চাবি না বাৰ বাৰ চাবি ফ্লাই অভাৰ লগা ভিডিঅ'টো চাবি কিহে দেখি আছে সাবলে ভাল আছিলে আমি অলপ বুজি যাব লাগে এইটো অঞ্চল যদি চব মধুসুন্দি দি থাকিবলৈ আহিছিল আৰু এইটো চাবে খাই জামা কৰে